Халал, кеси къыйыны бла джашагъан, къонакъбайлыкъ эте билген, кимге да игилигин джукъдурургъа излеген джигит, алан къарачай халкъыбыз мингле бла джылланы кеси къыйыны бла уруна келеди. Рахатлыкъда, тынч джашап тургъан джеринде 1943 джыл ноябрны 2-синде, гюнахы, терслиги да болмагъанлай, джуртубузгъа ие болургъа излеп, Къазахстан бла Орта Азияны къум тюзлерине элтип къуйгъандыла. Къарачайны ёмюрлюк джыйгъан рысхысы, юйю, малы мында къалгъандыла. Тууар вагонлагъа джюкленнген адамланы ызларындан ийнеклери ёкюре, итлери улуй къалгъандыла. Ой, Кавказ таула, мийик ариудула, бизни да Менгили къалабыз. Сиз да джылагъыз, ой, биз да джылайбыз. Сизден айырылып барабыз. Узакъ айырылып, кетип а барабыз. Ёмюрден джашагъан тауладан. Биз ёлгенлеге, ой да, бош джылайбыз. Ала насыплыла сауладан. Ыстауат сакълагъан бизни итлерибиз ызыбыздан къарап улуйла. Джарым сагъатха уллу Къарачайгъа къалай джарыкъ элле къуруйла. Ийнеклерибиз къалып а кетдиле. Эшиклери ачылмай ёкюре. Машинагъа минип кетип а барабыз. Ызыбызгъа къарап ёкюнме. Москвадан келген къызыл командирле тёгерекни алып санайла. Бу къыйынлыкъланы бизге джетгенине таула ташлап барып джылайла. Ала уа джыламай къалай да этсин, кетдиле дуачы къартлары. Къазахстанда джангыз бир джылгъа. саны 80 мингнге джетишген миллетни тилин, динин, тин байлыгъын, къысхасы, ким болгъанын унутдурур ючюн 600-ге джууукъ элге чачхандыла. Оншар джашлары къазауат этген атала бла аналаны аяусуз этиб, джуртларындан айыргъандыла. Ол кёзюуде Украинаны, Белоруссияны чегетлеринде, къралыбызны уллу фронтларында къарачай джашла асланлача уруш этгендиле. Халкъыбызны кёб ётгюр уланы Совет Союзну Джигити деген атха теджелгенди. Бюгюнлюкде Къарачайны 11 джашы Совет Союзну эмда Эресейни Джигити деген атны джюрютеди. Кёчгюнчюлюкню джылларында Къарачайны кёб джашлары бла къызлары урунууда уллу тирилик танытыб, кърал саугъалагъа ие болгъандыла. Аланы арасында Ючеулен, Гюрджюланы Нузула, Шыдакъланы Патия, Абдуллаланы Тамара Социалист Урунууну Джигити деген атны алгъандыла. Кёчгюнчю миллетлени арасында бизни миллетлени келечилери болмаса, аллай джетишимлеге джетген халкъ джокъду. Ата джурт къазауатны кёзюуюнде джигит джашларыбыз ата джуртларын джаудан сакълай, урушха къошулгъандыла. Бюгюнлюкде аллай сыйлы къартларыбызны бириди 95 джыл болгъан Ёзденлени Баймырза. Къазауатдан къайтхандан сора Фрунзеде юйдегисин табыб, андан сора окъуу-билим да алыб, уллу къуллукълада да ишлеб тургъанды. Азиягъа бардыкъ да, колхозда тракторла да ишлеген бир джангыз эр киши бар эди, Збенко Александр деб, бригадир по броню къалгъан эди. Биз келдик, председатель колхоз чакъырды. Вожак кимсиз деди да, мени сюртдюле алгъа. Джашланы джый, деди. Ма тамбла огъуна МТС-ге окъургъа барлыкъсыз, тракторлагъа. Айтханча барабыз, окъуйбуз, къайтабыз, келебиз. Бу миллет ючюн кючюн танытды, ким болгъанын кёргюзтдю. Бютеу ишни къолгъа алдыкъ. Дояркала къарачай, чабанла къарачай, винтрест бар эди уллу, бютеу анда ишлеген къарачай тиширыула. Областной бригадада бригадир Урусов Хасан. Бизге къарагъанлагъа, миллетибизни джаш тёлюсюне къаллай алгъыш сёзюгюз барды Къарачайгъа? Аллах бирикдирсин. Бир-бирлерин сюйсюнле, сыйын кёрсюнле. Мен Къарачайгъа ма аны тилейме Аллахдан. Бу зарлыкъны къоюп. Кёчгюнчюлюк къыйынлыкъ сынагъан миллетлени ичинде биринчи болуп къарачай халкъ башлагъанды тарих джуртубузгъа къайтыуну кереклисин. Ол зат бла байламлы къарачай халкъны делегациясы эки кере Совет Союзуну башчысы Никита Хрущёвгъа тюберге деп Москвагъа баргъандыла. Алайды да, къарачай халкъны тирилиги бла джуртларындан айырылып кёчгюнчюлюкню азабын чекген миллетлеге ызларына, туугъан джуртларына къайтыргъа мадар чыкъгъанды. Тыш джуртда да башын кёлтюрмей ишлеген миллетибиз 22 минг сабийинден эмда кёп эсли, онглу адамындан айырылса да, Аллах аны тюп болуудан сакълагъанды. 1957 джыл ызыбызгъа къайтыргъа эркинлик берилгенинде, ишлеген юйлерин да къоюп, джуртларына джол тутхандыла. Не къыйын заманда да тилин, динин, адебин тас этмей, халкъыбыз бюгюнлюкде да Кавказ халкъланы арасында алчы миллетча атын айтдырып келеди. Азияны къум тюзлеринде туугъан гитче джашчыкъ Исмаил 3 джыл болгъан джашчыкъ болуп, ата джуртуна къайтханды. Бюгюнлюкде ол саулай республиканы, Къарачайны, Эресейни да ышаннгылы, махтаулу джашларыны бириди. Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи бюгюн Шимал Кавказда дин управлениягъа да тамадалыкъ этеди. Исмаил хаджи, миллетибиз о къадар къыйынлыкъны да кёргенден сора къайдан тапды кюч да, къарыу да, бюгюнлюкде да алчы миллетча кесин айтдырыргъа? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Адам дегенинг бир да къаты зат. Бу къайдан кюч табады десенг, анда болмагъан кюч джокъду. Адамдан къарыусуз да джокъду. Ма былай къарап къарагъынча бир затдан неме этип, ёлюп кетип къалады. Сора анга кёре бизни миллетибиз кёп къыйынчылыкъ кёргенди. Ма бу ноябрда кетип, ол сууукъ заманлада. Ма къарт атам, къарт анам, аланы хапарларындан билеме. Къалай барып, былагъа анда бир-бирлеге юйле, башла, немеле бергенле, баракла, зат. Былагъа аллай зат да бермегенле. Былай эл къыйырында тюшгенле да, сора джерни къазып, ол кулдаладан ёрге джанын къалап, аны башына да гузапая деп бар эди алайда, ол хлопокну къауурасы, ма ала бла джабып, аллай юйчюкле этип алай джашагъанла анда. Бир да къыйын болгъан. Ну, андан кесек эс джыйгъанларында, алайда да ма бу ишлегенлери бла, керти кючлюлюклери бла, алайда да барындан эсе да алгъа болгъандыла. Ол ишлеген джерлеринде да ма ёлюп кетдиле геройларыбыз. Алагъа сорсакъ, къалай эди деп, ала айта эдиле: «Биз алайда герой болайыкъ, не уа орден баш алайыкъ деп ишлемей эдик. Иги ишлесек, юйюбюзге къайтарырыкъдыла дженгил деп, аны бла ишлеп кюреше эдик», — деп. Аланы ол сагъатда этгенлерин бу сагъатда эталмайдыла. Ма аллай джигит миллет болгъан къарачай миллет. Ну, не келсин, ол Аллахны буйругъу бла ма ары да бардыла, ол къыйынчылыкъны да кёрдюле. Джыл сайын келебиз былайгъа, дуа-тилек этебиз. Былайтын ётсек да этебиз. Межгитде болсакъ да, Азияда къалгъанлагъа деп дуа-тилек этип турабыз. Тилегим а олду джаш адамлагъа. Ма бусагъатда къабырлагъа барсам, алайда ма ол сын ташлагъа къарасам, кёбюсю джаш адамладыла. Ма бу машинала бла, немеле бла чабышып, неме этип, алайда кёп адам ёледи. Тилерим джаш адамлагъа, керти да сагъыш этип, миллетни, хар адам кесини ол тукъумун, атын айтдырып, былай юлгюлю болурча, ма ол насыпны тилейме мен былагъа барысына да. Кёп къыйынлыкъ кёрген халкъыбыз Орта Азияда да кесин ишлеген миллетча танытханды. Алайды да, анда тууп, гитчечиклей ата джуртларына къайтып келген къызчыкъла бла джашчыкъла бюгюн къралыбызгъа джарагъан оноучула, башчыла, белгили устазла болуп, миллетибизни атына махтау-сый да келтиредиле. Алайды да, аллай адамларыбызны бириди белгили алим, уллу университетге тамадалыкъ этген Эгизланы Османны къызы Абрекланы Люба. Люба, 2 джыл болуп келгенсиз сиз ата джуртугъузгъа. Ма къадар къыйынлыкъ кёрген миллетибиз бюгюн энтта да алчы миллетча, сиз ангылагъаннга кёре, къалай табады аллай бир къарыу да кесин энтта да алчы миллетча танытыргъа? Мени сыйлы къарачай миллетим кёп къыйынлыкъ кёргенди. Ачлыкъ да кёргенди, къазауатны да кёргенди. Алай болса да, мени миллетим аллында баргъан миллетди. Юлгюлю миллетди мени миллетим. Ол ачлыкъ кёрген заманда мени миллетим джашаргъа кюрешип, ызына айланыргъа, кеслерини джерлерине келирге излегендиле. Ол кючлюк бла ала бюгюн кёчюп келип, кёчюп келген сагъатда мен сабийчик эм, къойнунда анамы, атамы. Мени атам, анам джаш юйдеги эдиле. Анга да къарамай, алты сабийни ёсдюргендиле. Хар бар алтыбызгъа билим, акъыл берип, кече-кюн джукъламай ишлеп, къайдам, биз кёрген къыйынлыкъны кёрмесин мени юйдегим, бизни миллетибиз кёрмесин деп, ишлеп, кече-кюн да ишлеп, бизни ёсдюрюп, адамла этгенбиз деп, ол дуниялары джарыкъ болсун, кетгендиле деп, алай кетген болурла. Мени сыйлы миллетим, алгъыш тилейме сизге, ма былай ачыкъ, джарыкъ джюрегим бла сизге тилейме. Ариу суу, кирсиз суу, къаяладан келген сууча болсун сизни джашауугъуз. Балаларыгъыз ёмюрде да къыйынлыкъ кёрмесинле, сиз кёрген къыйынлыкъны сынамасынла. Мен къарачайма деп айтдырырча, 100 000 джылланы айтдырырча этсин бизни туудукъларыбызгъа, бизни адамларыбызгъа. Бу дунияда, къыйын дунияда, дуния башха болгъанды. Алай болса да, биз адамлабыз. Ол адам деген джашауну джашаргъа Аллах сизге буюрсун. Мени миллетим, къарачай сыйлы миллетим, мындан ары ол къыйынлыкъланы сынамасынла ёмюрлери. Тюненесин унутхан халкъны тамбласы джокъду, дейдиле. Ол затланы эсге ала, Къарачайны онглу уланларыны бири Дураланы Марат халкъыбыз къаллай зарауатлыкъ чекгенини юсюнден кино салдыргъанды. Кёчгюнчюлюкню джылларында ол къыйынлыкъланы кёзлери бла кёргенле, ата джуртха тансыкълыкъларын сынагъанла халкъыбызгъа джетген уллу къыйынлыкъны юсюнден хапар айтадыла. Бу фильм тарихибизни бушуулу кёзюуюн ёсюп келген жаш тёлю эслеринде сакълар ючюн этилгенди. Аллах, барса, бирсе, хакъса, сен кёрмеген жерге биз барлыкъ тюлбюз. Сени ышыгъынгда, сени рахматынга таянабыз деп, Аллахыбызгъа жюрегибиз бла байланайыкъ да. Аллах кеси бизге бу зулмулукъ этгенлеге Аллах кеси тапдырлыкъ деп Аллахыбызгъа ышансакъ, Аллах, иншаллах, тапдырыр. Аллах кеси журтубузгъа, я Раббал аламин, къайтып келирге, я Аллах, сен насып бер. Мында къалгъан ата-аналарыбызны, я Аллах, къартларыбызны, я Аллах, къабырларын къоюп барабыз, я Аллах. Эй Аллах, сизге аманатды Кавказ деп барабыз. Я Аллах, сау-эсен къайтыргъа сен насып бер деп тилейбиз Аллахдан, къызла. Бир-бирибизге билек болайыкъ, бир-бирибизни сюейик, абыннганыбызны ёрге тутайыкъ, я Аллах. Не этейик? Бирикмекликдеди кючлюк деп, ол затха жюрегибизни байлайыкъ. Кёп къыйынлыкъ, зарауатлыкъ чекген, уруунуну сюйген миллетибиз бюгюнлюкде кесини тарих журтунда жашайды. Ариулугъу бла дуниягъа айтылгъан журтубузгъа халкъыбызны эмда Эресейни фахмулу поэтлери анга жырла, назмула да жазадыла. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти, миллетибизни фахмулу къызы Мамчуланы Динаны «Къарачай» деген поэмасы халкъыбызны ётген жолундан толу хапар айтады. Жанкъылычдан чынгап сен жаш болсанг да, алтын-кюмюш хазналадан толсанг да, жулдузладан изин алып келсенг да, сейирсинмем, не игилик кёрсенг да. Ашхылыкъла сени ючюн туусунла, арбазынгдан къайгъыланы къуусунла. Сыйрат жолну шыйых кибик ётгенсе, жыгъылтсала, ёрге тура келгенсе. Миллионнга ат атагъын, Къарачай, сау дуниягъа кюнча тийгин, Къарачай. Таркъаймагъан тенгиз болсун къарыуунг, тауунг бла бирге болсун жазыуунг. Келген жолун унутмагъан Къарачай, бир инсаннга дерт тутмагъан Къарачай. Онгаллагъа нёгер болгъун, Къарачай, муратынга жёнгер болгъун, Къарачай. Кёп къыйынлыкъны кёрген миллетим, бек кёп азапны чекген миллетим. Тобукъланама сени аллынгда, Аллах къуру да болсун жанынгда. Тобукъланама сени аллынгда, Аллах къуру да болсун жанынгда. Алан халкъымы ашхы ышаны, уллу сынауда кючюн жыйгъаны. Онглу-онгсузну эсгералгъаны, дерт ырчыланы кетералгъаны. Онглу-онгсузну эсгералгъаны, дерт ырчыланы кетералгъаны. Шумер тилинде сёлешген халкъы, учсуз-къыйырсыз теренди ангы. Жаннган жулдузну билдинг багъасын, сени урлугъунг узакъ жайылсын. Жаннган жулдузну билдинг багъасын, сени урлугъунг узакъ жайылсын.